Christina, schau mal. Der Freundeskreis Köln-Lille hat offensichtlich ein Rezept aus dem Norden Frankreichs erhalten, das typisch ist für Weihnachten. Coquille de Noël. Ah, ist das was mit Meeresfrüchten? Es sieht aus wie eine Brioche, wie ein süßer Hefeteig. Mal sehen. Ah, da ist das Rezept. Da steht ja auch was zur Geschichte. Französisch und Deutsch. Lass uns das im Wechsel lesen. D'accord. Los geht's. La coquille de Noël est une tradition flamande créée par nos ancêtres pour renouveler la présence de Jésus dans les foyers. Sa forme rappelle un bébé ématouillé. Die Coquille de Noël ist eine flämische Tradition. Die Vorfahren wollten damit die Anwesenheit Jesu in ihren Häusern symbolisieren. Das Gebäck hat die Form eines gepuckten Babys. Ah, ein Wickelkind. Pourtant, les historiens affirment que cette brioche n'a pas tout de suite été liée à Noël. Au XVIe siècle, on la jetait du beffroi au peuple de Lille, et cela au mois de septembre. Die Historiker versichern allerdings, dass dieses Gebäck nicht schon immer an Weihnachten gebunden war. Im 16. Jahrhundert wurde im September die Coquille vom Rathausturm dem Volk zugeworfen. Puis, au fil des ans, c'est devenu la brioche qui se déguste au petit déjeuner le 25 décembre après la messe de minuit. Im Laufe der Zeit ist es zu dem Gebäck geworden, das man am frühen Morgen des 25. Dezember nach der Christmette genießt. C'est la pâtisserie la plus riche que je connaisse, confie un boulanger de la région lilloise. Effectivement, la coquille de Noël, c'est pleine de bonnes choses. Très riche en beurre, en œufs, en sucre. Ein Bäcker aus der Region Lille gibt zu, dass die Coquille das kalorienreichste Gebäck ist, das er kennt. Mit reichlich Butter, Eiern und Zucker. Pour la confectionner, il faut simplement un peu de patience. Il existe de nombreuses recettes et variantes. Ci-dessous, la recette traditionnelle. Zur Herstellung braucht man ganz einfach etwas Geduld. Es gibt zahlreiche Rezepte und Varianten. Es folgt nun das traditionelle Rezept. Les ingrédients pour une grosse coquille. Die Inhaltsstoffe einer großen Coquille. 1 kg de farine, 1 Kilogramm Mehl, 6 œufs, 6 Eier, ein halber Liter frische Milch, un demi-litre de lait, 50 g de levure boulangère, 50 Gramm frische Hefe, 200 à 300 g de sucre et un peu de sucre perlé, 200 bis 300 Gramm Zucker und etwas Hagelzucker, 10 Gramm Salz, 10 g de sel, 250 Gramm Butter, 250 g de beurre et 200 g de raisin de Corinthe. 200 Gramm Rosinen oder Korinthe. Pour la préparation, le plus simple est d'utiliser un robot pour pétrir la pâte. Il faut incorporer le beurre à la fin du pétrissage d'environ 20 minutes, ainsi que les raisins et le sucre perlé. Laissez ensuite reposer une demi-heure. Am besten benutzt man eine Rührmaschine zum Kneten. Erst nach 20 Minuten Kneten gibt man die Butter und den Hagelzucker hinzu. Dann eine halbe Stunde gehen lassen. Après avoir donné la forme d'un petit Jésus à votre pâte, laissez lever pendant 1h30. Traditionnellement, la coquille a la forme d'un enfant émailloté. On la façonne en formant une grosse boule, le corps, à laquelle on colle une boule plus petite de chaque côté, la tête et les jambes. Nun gibt man dem Teig die Form eines Christkindes und lässt ihn nochmals 1,5 Stunden gehen.
Die traditionelle Form eines Wickelkindes entsteht, indem man an eine große Teigkugel für den Körper, 2 kleinere für den Kopf und die Beine anfügt. Avant d'enfourner dans un four à 180 degrés Celsius pendant 35 minutes, badigeonnez votre pâte de jaune d'œuf. Important, il faut ensuite faire une petite fente sur les côtés de votre pâte pour laisser s'échapper un peu le sucre. Bevor man den Teig bei 180 Grad Celsius im Ofen 35 Minuten backt, bestreicht man ihn mit Eigelb. Noch eines ist wichtig: an beiden Seiten einschnitzen, damit etwas Zucker ausfließen kann. Bonne chance et bon appétit! Bon appétit!